Et si je te disais que ta peau pourrait être 10 fois plus belle si seulement tu arrêtais de faire certaines erreurs que presque tout le monde fait sans le savoir? Tu utilises peut-être des produits de qualité, tu fais attention à ton alimentation, tu bois beaucoup d'eau, et pourtant, ta peau ne reflète pas les efforts que tu fais. Elle reste terne, sensible, parfois avec des imperfections ou des zones sèches. Le problème ne vient peut-être pas de ce que tu fais, mais de ce que tu fais mal sans t'en rendre compte. Aujourd'hui, on va parler de ces gestes du quotidien qui sabotent ta peau sans que tu le saches. Et surtout, je vais te dire comment les corriger pour que, dès les prochains jours, ta peau retrouve éclat, douceur et équilibre. Et on pense souvent que plus on nettoie sa peau, mieux c'est. Mais c'est totalement faux. Se laver le visage trop souvent ou utiliser des produits trop agressifs détruit la barrière naturelle de la peau. Cette barrière, faite de sébum et de micro-organismes protecteurs, agit comme un bouclier. Quand tu la fragilises, la peau réagit en produisant encore plus de sébum, elle devient sensible, irritée, parfois même douloureuse. C'est un peu comme un jardin qu'on arroserait trop. À force de vouloir bien faire, on finit par l'étouffer. Le secret, c'est la modération. Nettoie ton visage 2 fois par jour, pas plus, avec un nettoyant doux, sans parfum ni alcool. Et oublie les brosses abrasives ou les éponges dures. Tes mains suffisent. Ton objectif, ce n'est pas d'avoir une peau squeaky clean, mais une peau équilibrée. Une autre erreur que presque tout le monde fait, oublier la protection solaire. On croit que la crème solaire, c'est pour l'été ou pour la plage. Mais en réalité, les rayons UV sont présents tous les jours, même quand il pleut ou qu'il fait gris. Et ce sont eux les principaux responsables du vieillissement prématuré de la peau. Rides, taches, perte de fermeté, tout commence là. Même la lumière de ton ordinateur ou de ton téléphone émet une forme de lumière bleue qui, à long terme, abîme la peau. Des études dermatologiques montrent que près de 90% du vieillissement visible vient du soleil. C'est en norme. Alors, applique une protection solaire chaque matin, même si tu restes à la maison. Un SPF 30 minimum que tu peux mélanger à ta crème hydratante ou à ton fond de teint. Et si tu sors, n'oublie pas d'en remettre toutes les 2 ou 3 heures. C'est un geste simple, mais c'est littéralement le secret d'une peau qui vieillit lentement. Et puis, il y a cette erreur que tout le monde a faite au moins une fois, dormir sans se démaquiller. Tu rentres tard, tu es épuisé, tu te dis « ce n'est pas grave, juste ce soir ». Mais ta peau, elle, s'en souvient. Pendant la nuit, elle se rejeunera. C'est son moment de réparation. Si tu dors maquillé, tu bloques ce processus. Les pores se bouchent, les impuretés s'accumulent et le teint devient terne, fatigue. Certaines études disent qu'une seule nuit sans de maquillage vieillit la peau de plusieurs jours. Oui, plusieurs jours. Alors, même quand tu es crevé, prends 2 minutes, utilise une huile démaquillante, une eau micellaire ou un baume doux. Et si tu veux aller plus loin, termine avec une brume hydratante ou un peu d'aloe vera avant de dormir. Le lendemain, tu verras la différence. Ta peau aura cette lumière que seule une peau propre et reposée possède. Une autre erreur très commune, c'est de mal hydrater sa peau. Beaucoup pensent qu'hydrater, c'est simplement mettre de la crème. Mais ce n'est pas si simple, chaque peau a des besoins différents. Une peau sèche a besoin de nutrition, d'huile végétale ou de céramide. Une peau grasse, elle, a besoin d'eau, pas d'huile. Et une peau mixte doit être équilibrée avec des textures légères. Quand la peau manque d'eau, elle produit plus de sébum pour compenser, et c'est là que les boutons apparaissent. Donc même si ta peau brille, ne saute jamais l'étape de l'hydratation. Applique ta crème sur une peau encore légèrement humide, après le nettoyage ou le tonique, pour mieux retenir l'eau. Et n'oublie pas l'hydratation intérieure. Bois de l'eau, consomme des fruits riches en eau comme la pastèque, le concombre ou l'orange. Ta peau est comme une plante. Si elle a soif, elle fane. Si tu l'hydrates,
elle s'épanouit. Et maintenant, parlons de l'erreur la plus silencieuse, mais aussi la plus destructrice, le stress et le manque de sommeil. On sous-estime à quel point notre état intérieur se reflète à l'extérieur. Le stress fait grimper le cortisol, une hormone qui provoque inflammation, rougeur et boutons. Le manque de sommeil, lui, empêche la peau de se réparer correctement. Tu l'as sûrement remarqué, après une nuit blanche, ton teint est gris, tes cernes sont marquées et ta peau semble épuisée. La beauté de la peau commence dans le calme du corps et de l'esprit. Essaie de dormir au moins 7 heures par nuit. Évite les écrans avant de te coucher. Bois une tisane apaisante, respire profondément et accorde-toi un vrai moment de détente. La peau aime la paix. Elle réagit à ta manière de vivre, à ton alimentation, à ton stress. Prendre soin d'elle, c'est aussi prendre soin de toi. Alors, combien de ces erreurs fais-tu sans le savoir? 1, 2, peut-être les 5? Ce n'est pas grave. Le plus important, c'est que tu en prennes conscience maintenant. Parce que ta peau peut changer. Elle se régénère chaque jour. Elle s'adapte. Elle guérit. Il suffit parfois d'un peu plus de douceur, de constance et d'écoute. En quelques semaines, tu verras la différence. Une peau plus lumineuse, plus souple, plus vivante. Et ce n'est pas de la magie. C'est simplement la conséquence d'une routine consciente et bienveillante. Si tu veux aller plus loin, abonne-toi à cette chaîne, car dans la prochaine vidéo, je vais te révéler les meilleurs ingrédients naturels pour réparer une peau abîmée. Des solutions simples, naturelles et efficaces que tu peux trouver facilement chez toi. Et maintenant, dis-moi en commentaire, quelle erreur faisais-tu sans le savoir? Je lis tous vos messages et j'adore quand vous partagez vos expériences, car ça aide tellement d'autres femmes à se sentir comprises. Merci d'avoir pris ce moment pour toi. Ta peau te parle, écoute-la, aime-la, et elle te le rendra.